Цхьана заман чохь цхьана стагах лаьцна хилла долу хьал ду хӀара. Цхьа стаг хилла, шен динан вешера юхалург ахча даккха дагахь араваьлла. ХӀара Бану Исраили болчу нахехь хилла хьал ду хӀара долларг дуй. Иштта шайн вевзаш волу стаг волчу а вахана, шайн юхалург 1000 динар лур дацара ахь аьлла цо. Дера лур ду аьлла. ХӀара дӀадаларе терра хьан да, тешаш бала бе аьлла. Веза сийлахь волу Дела ву-кх сан теш вайшинна юкъахь аьлла, кхин теш вац ша аьлла. ТӀаккха ахча долчо аьлла, цул дика теш хуьлийла яц Делал дика теш аьлла. Тоьшаллина хӀума йитахьа соьгахь аьлла цо, айхьа даьхьа аьлла. Делал совнаха тоьшаллина дита хӀума дац шен хьоьгахь аьлла цо. Дика ду делахь аьлла цо. Дела теш ву вайшинна, Делехь хӀара гӀуллакх дитина-кх вайшинна. Амма хӀара декхар дӀа а ца яздеш, оцу шимма юкъахь шаьш шина чекхдаьккхина, хӀара тешаме ву, хӀара дика стаг ву. Иштта цхьа де билгалдаьккхина, хӀокху дийнахь схьа а дохьур ду, юха а дерзор ду аьлла дийцина. ХӀара ахча деха веанарг дукха дехьа Ӏаш хилла, оцу шина юкъахь хӀорда хилла. Оцу хӀорда дехьа йисте Ӏаш хилла. Даьхни хьадала дезаш дийнахь, ахча юхадерзо дезаш дийнахь, хӀора дийнахь хуьлуш долу хӀордкема оцу дийнахь диъна хилла дац. Тахана цо дӀадала дезаш ахча а ду, оцу ахчан да цуьнга хьоьжуш ву, делахь а ваха йиш йолуш важа а вац-кх. Ша хӀун дийр ду цхьа, ша ваха хьийзаш ву-кх. اللي خذ المال، اللي بيرجع الآن المال لصاحبه، اللي عايش في الطرف الآخر من البحر. ХӀордах дехьавала везаш ву, дуьйхьа ма ву, цхьа а хӀордкема дац. Йина чӀагӀо а ю, делахь а дош духуш ду-кх цунна. Цхьа а хӀордкема дац тахана. Делан лаам хилла-кх иштта. ХӀора дийнахь догӀуш долу хӀордкема тахана дац-кх. ХӀун дийр ду хӀинца? ХӀун дан деза? Делах кхоьруш ма ву хӀара стаг. Декхар ма ду дӀадала дезаш. Массо а хӀума Дала геч ма до, гӀазотехь веллачунна а декхар доцург. Малх бу дӀабуза гӀерташ, де ду чекхдолуш, даьхни ду шен дега дӀадерзо дезаш. ХӀун до тӀаккха хӀокху стага? Цхьа дечиг карадай. Цхьа дечиг карадай, цхьа гуьйриг тайпа. И гуьйриг йоха а, я юккъе хара а яккхий цунна. Эцчу и ахча а дили, эцчу яздай кехат а дили. ХӀара долу даьхни хьанеха минехе декхарна дӀалуш ду хӀара, али. Хьарча а дай, зимаш кийсак чу а дили, оцу дечка юкъа а долли, Далла тӀе болх били, оцу хӀорда чу кхуссу цо и гуьйриг. А даьхни да вукхахь хьоьжуш Ӏаш ву. Цхьа а тоьшалла дац цунна, цхьа а теш хӀоттарг, цхьа а билгало яц цунна, цо цунна даьхни да хьа аьлла, даьхнех волуш лаьтта кхара. Ша волччу хьоьжуш Ӏаш ву хӀара. Малх чу бузу герга баханчу хенахь, важа вогӀур воций хаий, даьхни да дӀаваха дагахь тохало. Иштта хьолехь волчу хенахь хӀорда чохь и цхьа дечиг го цунна гуьйриг. Цо олу, хӀара дечиг лахьийна, дечиг дӀахьур ду ша, чохь цӀе лато хир ду шайна хӀара алий, оцу хӀордо ловзош йолу дечигаш лахьа а яй, дӀахьо цо. Царна юкъахь вукху стага хӀокхунна ахча чу а диллина, хьатесна йолу и дечиг гуьйриг а. ЦӀа а кхаьчча, дечиг дохо хӀуттара цӀе лато дагахь. И гуьйригна тӀе а кхачий, и йохайо цо. Эцу юкъахь йохийначу хенахь кийсак го цунна, и кийсак дӀаяьстинчу хенахь шен декхар волчу стагера кехат а, цо шен юхадерзош чудиллина долу ахча а карадо-кх цунна. والذين هم لأماناتهم وعهدهم، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. لأنه